Huriani Tuhata, tapasonang marohata, tabuka maparsaurata dohot Tuhata, di manogo niarion, marhite na maredesian bukwede nomor 3 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Hura jumi akasi taonon di hasianganon, hiraso ada doi mertibakon hasangapon si papataron na tuhita sogot. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargugo nasuhatu dosan, sailehon ma dihami haporseaon na mangulu, asa toktong hami porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, toppa marohan ayas di bagasan hami, jalapai baru rohanami jalapasitong, say pahot maha porseaon nami, asa hot jalasonang rohanami marningot naung sesa dosa nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangihon namuma patik ni debata di minggu sadarion, ima patik palimahon sahatu pasapuluhon dohot lapatanna. Patik palimahon, ikon pasangarpon mudo natorasmu asa martua ho jalaleleng mangolu di tano nanilehon ni jahuba debatam di ho. Dia do lapatan ni odro. Ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang lea rohata mida natorasta dohot mida akka rajata rodi akka na tua-tua. Dang jadi paraota rimas nasida ikon patun dohita jala ikon holong rohata tu nasida. Sisiolo do nasida jala sisubuto do rohana. Patik paonopon unak ko mamunu. Dia do lapatan ni odo. Iko dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mabahen sahit-sahit tunasa na mangulu. Ikon roha panguluho do rohata di nasa na mangulu. Patik papituhon unak ko mangalakup. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa toman rohata jala porman dohot pangalahota rodi hatata. Yanggo aqua anong marbagasi ikon marsi pahamaolon jala marsi haholongan. Patik pawaluhon unako manako. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo madobo hepeng ni dongan jolma manang mabahin bisuk-bisuk mangalasupon boniaga. Ikon sipagad daun ni rohata do arta ni dongan jala siramotonoton. Patik pasiahon unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo manggap-gapi dongan jolma manang majehehon manang pahata-hatahon pauruhon sangap nasida. Ikon niapina do dongan jolma anggo sotakas do pe binoto salana. Holan uhum na dengganido pa buah-buahon. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu. Manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo marakal mangarohai ugasan ni dongan jolma dohot ugasan tinadikon ni opuna siurupa dona sida mangaramoti nasa ugasanna. Akup ni dang jadi bola-bola ota pardihuta ni dongan jolma manang naposona pe siapoa dona sida jala sidas-dasan madapoton ulaon na hian. Ido sahatna atong rap magidogogo mahita tu debata lao mangulahon na bartu patik nai. Ali Tuhan debata saya pergui mahami mangulahon na bartu patik mi. Amin.
hotima dosata, tua dopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suhatu dosan, para si roha midahami na dangolon, narodo hami tujulom manopoti dosa nami na godangi, di bagasan na jahato dohami tubu, jaladang adong hapor seaon di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manibil sian akka dalammu, macai godang do pangalasion nami di patikmu, alai ingot mahami ali Tuhan, alani denggan ni basam dohot asi ni roham, sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami, dohot pangalausion nami, sa ingot mahami hobbartu asi ni roham, dohot denggan ni basam ala ni goarmu, ala Tuhan, ale Tuhan Yesus Kristus, marpanguati maroham di dosa nami na godangi. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sisaan ni dosa. Ala ni pangalo siot tado ubahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot tado ibana mabugang. Apetu ibana picang-picang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum itailala. Hasangapon madi debata na digijang. Amin.
Hatani debata epistel dihita di minggu tasadarion ima nadi enet sian podani Raja Salomo poda 10 ayat 10 120 tajahama marsikat sorin. Aduldo dumenggan mangomo hapistaran asa sere jalatagonado mangomo roha hapatason asa perak. Matua gijang ni roha do patujolo ni haje polon jala hati bo diri patujolo ni hati gangon. Mana ise namarate hon hatani debata jupangan nadenggan jala halak namar haposan tu Jahoba maru itua ido sahatna atong ramai logogo mahita sian debata lama hulahon martua do natu mangihon hatani debata jala na peopsa. Amin.
hati dako maha porseo tai songon na hina dako ni dong atas ha porseaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea ni debata Jehovah ido ama pargogo naso tu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus ana di debata Jehovah nasasadai imana tinumbuhon ni si Maria nagabe-gabean siato di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernip di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak menghulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahunul di siamun ni debata Jehovah amanai pargogona sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di todi porbadia jaladong sadahuria na badia huria hatopan ni hala Kristen akka na badia dohot di hasisaan ni dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak na umate dohot di hanguluan na sorasuda amen. Shalom dihita sude. Shalom. Tikting namasa di huriata di bagasan mingguon. Minggu pasapulu siaon dung Trinitatis 23 Oktober 2022. Topik ni jamita manaon na porsuk songon si huton Kristus. Tikting parjolo, na parjolo goarni minggu. Ya guarni minggu tas aderion, ima minggu pas 10 siawan dung Trinitatis nomor 8 ha si tolu sadaan ni debata. Paduahon, ruas na pindah. Mulai sadarion, minggu tanggal 23 Oktober 2022, nunga pindah sian huriata, keluarga Albert Silvanus Panjaitan, Mary Sintiawati Boru Manik, rap dohot 2 halak dak danak boru, sian Banjar Godung, pindah tu HKBP Cinere, Resort Cinere. Patuluhan. Pertemuan Natoras dohot calon parguru Malua 2022-2023. Di hari Sabtu, tanggal 20 sia Oktober 2022 pukul 10 WIB maringanan di Garejata Patupawani Huriata do pertemuan niaka Natoras dohot calon parguru Malua angkata 2022-2023. Pinangido tu akan Natoras dohot calon parguru Malua nauman daftar asa dohot hadir mengikuton acara pertemuan ini. Pendaftaran parsiajar CD tong dope dibuka sahat tu tanggal 20 sia Oktober 2022. Pak Upaton, sermon gabungan remaja. Di hari Sabtu tanggal 20 sia Oktober 2022 pukul 10 WIB maringanan di Gedung Sopo Praja lantai 2 aula Patupawani Huriata do sermon gabungan remaja dohot tema Young Fighter of God niuluhon ni Amang Padita J. Sitindaon MTH. Pinangido tu sude remaja dohot calon parsiajar sidi di Huriata asaro mandohoti sermoni. Palimahon, pembinaan guru-guru Sikulamengu Gathering. Di hari Sabtu, sahatu Minggu, tanggal 20 sia 30 Oktober 2022, maringanan di Sentul Bogor, di Patupado pembinaan guru-guru Sikulamengu Gathering, diuluhon ni Ketua Dewan Koinonia.
Tabuan Maditangiangta, Asadenggan, Mardalan, Ulawani. Paunopon, perayaan puncak tahun kesehatian Doat Pesta Gotilon 2022. Di hari Minggu, tanggal 10 November 2022, pukul 8 WIB, HKBP Resort Kebayoran Lama, Patu Paun perayaan puncak tahun kesehatian Doat Pesta Gotilon 2022. Parmingguon pukul 10.30 WIB, Dohot pukul 15.30 WIB di Padomo, tu parmingguan pukul 8 WIB. Itu Paojakon Padita. Hobar tu SK Natajalo Sian Kantor Pusat HKBP nomor 520 garing PDT garing SK garing 0 sia garing 2022 per tanggal 14 September 2022, Padita Surya Bakti Misael Lumbantoruan Sarjana Teologia, Gabe Pandita fungsional di HKBP Resort Kebayoran Lama. Salelengon bertugas di HKBP Lumbanjulu Sipahutar, Resort Sipahutar Selatan, Distrik 2 Silindung. Acara pangojakon di Patupa di hari Minggu tanggal 30 Oktober 2022 pukul 7.30 WIB. Pawaluhon perekrutan calon situa. Mamereng tu kebutuhan pelayanan di Huriata mulai sadarion Minggu tanggal 20 Oktober 2022 dilehondo kesempatan tu tiap-tiap Banjar asa mamilit dohot mengajuan calon situa sian Banjar Nabe. Pasiahon Sinode Godang HKBP. Mulai hari Senin sahatu hari Kamis tanggal 27 tanggal 24 sahatu 27 Oktober 2022 Borhat do Pandita Jesi Tindaon MTH Pandita Resort HKBP Kebayoran Lama Mangi Huton Sinode Godang HKBP maringanan di Parsamean Seminarium Sipoholon Tabuan Maditangiangta Asadenggan Mardalan Sinode Godangi. Pasapuluhon Jaringan Doa Wanita Jakarta Selatan. Sesuai surat permohonan Natajalo Sian Jaringan Doa Wanita Jakarta Selatan, Ima Nagabe Tuan Rumah HKBP Resort Kebayoran Lama di acara ibadah oikumene nanaing di Patupa di hari Selasa tanggal 8 November 2022 pukul 10 WIB. Pinagido tupunguan parupuan, Ina Lydia, Ina Hana, asa pasidohot diacarai. Pasapul sadaun, pelean tujolo. Sadarion, Minggu tanggal 20 Oktober 2022, Duksidung Jamita, papungu pelean tujolo dohita, bahin tu pakta tu Badan Penyelenggara Pendidikan, BPP HKBP. Songoni mahujahami tiktingon, tuhatana mandongani hitawon saluhutna. Sonari pinasahat matiki mandok hata sian ketua panitia tahun kesehatian Abang Sintua Hot Sianipar. Horasma. Nau parsangapi hami inang Padita Jojor Buru Pardede, soninang amanami inanami dongan parhala dunia huriaton, tarlumawi ma dihamu amanami inanami ruas nuhuriata,
nama doti parminggota di bagasan parminggoton di bagas joron itu tahun suak soninang dihamu amanami dan nami hangga pinaribot ruas nihudiata nama dohoti parminggota melalui live streaming horas ma dihamu saluhutna di son nuaing hami songon ketua panitia ni tahun kesatian di Huriata laus sekalian ma ketua panitia pesta gotilon di Huriata tahun 2022 mangilu partikia mami satu kitu hamu amang do tamuinang lau patorako sautik mengenai rencana kegiatan ima nalahu patu pota di tanggal 10 November nanangro napar julung mei mengenai naung tabuhulhian naung taung tasakapihian lau pasaton ulos tuaka na tua-tua pasikopon nama rumur 70 tahun tugijang nunga tapasahat tiki nama rumur 75 tahun tugijang jadi di tanggal 10 tulu nanaingro pasatota manon tu na tua-tua ni huriat tahun tu nama rumur 70 tahun tugijang khobar tu datang nong masuk tu hami gudang na hira-hira marua 24 halak. Jadi perjolo sehali jolo mar minggu manok kita songon nong pinatorang ni inang namar tikting na kiningan parminggota dimulai mandon jam 2 pagi manogot jaraduk sai parmingguan non masuk mahita tu napasaton ulos tuakan na tua-tua. Disakapi hami do selesai pasaton ulosi jam 12 siang jala dukoni mangulum mahita istirahat mahita anon mamereng keputusan sian rapat ni panitia ma di bagas jorodo ano patu pauta pasaton silua pesta gotiloni manang di alaman hobar tu rapat ni panitia manon duk selesai par minggu ni duk selesai na pasaton olesi mangulum mahita laos di simano kita marsi panganon jala si panganon ni hobar tu naung disepakati di panitia laos sian banjar do para dehon akka si panganoni asabu yang non sir-sir sudah dapotan ala banjarido nama boto sedia manon peserta narosian banjar idu asa gabi diputuskan asa sian banjari mana para dehon songon si panganon dihamu amang do tamuinang pesta gotilon songon napa punguhon dana somalna pakeon nuhriat tamaon laho mandupahi operasional ni Huriata. Alai di pesta gotilota tahun 2022 on, alamar sakap do Huriata na yang membangun rumah dinas pendeta di lahan naung tersedia. Rencana ni panitia non manang rencana ni Huriata bangun utama di si tulu parjabuan 2 lantai. Tulu parjabuan masing-masing 2 lantai. Jadi hobar tu sima dihamu amang do tamuinang hobar tu pakataon nami di sermon parhalado jalan nungabe ditolopi sermon parhalado sebahagian non sian hasil pesta gotolani pakyot tamai manupahi ulaun pembangunan ni rumah dinas pendeta jadi mbah dumutusima amang do tamuinang pos rohanami pos rohata di tuhatta burjuro tuhatta itu hita jadi mbah dumutusima amang do tamuinang margogoma tuhani pasaton na lumengga tuhita diaka berkat manang diaka na si bainon na dihita madumutusima mangidu mahami sian panitia pesta gotulon ni Huriata asa parsidohop mahita ruas ni Huriaton melalui pesta gotilon lahu manupahi pembangunan ni rumah dinasi nian adong gona lahu bentukon ni Huriata kepanitiaan untuk pembangunan rumah dinasi. Jadi asa sedikit meringankan beban ni panitia tak. Mardum melalui pesta gutilonon. Tau rupi ma anon aka na nitunjuk ni Huriata laho pasauton pembangunan rumah dinasi. Pos rohata di tuhata na burjuru tuhata itu hita atong salinai mauliate ma dita salutna mauliate ma di tuhata. Song ni mana boyu pasatami sian panitia tahun kesehatian lau sekalian ma panitia pesta gotilon di Huriata tahun 2020 dia. Mau lihat madita, horas madita.
Dameni debata na sumurung, sian saluhut na roha. Ima mangaramuti yate-yate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata namarpungu di bagasan Tekion. Barita nauli na sahat tuhita di minggu tasadarion ima minggu pasapulu siahon dung Trinitatis. Nenet do sian buku 2 Timotius 2 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 tolu songonoma didok disi takasma tapaihut-ihut. Ope ale anaha margogo maho marhite-hite asini roha ni Kristus Yesus. Jadi nabi degem sian au diadopan ni torop sitidangi ima pasahat tuhalak haposan akan tahu mengajari na asing. Gabedongan manaon hapersuhon maho, songon parangan nadinggan di Kristus Yesus. Dangulo alit parporang tuaka ulaon padaraman. Asahalomoan ibana dinamarsuru ibana. Nang namarsia dupe dang dipartupali ia sotigor paraloon nai
ikon siula haumai jumolo taruli di parbuena. Atusi nahudoki ai lehonon ni Tuhanido tuho roha mangarti saluhut nai. Paingot-ingot ma Yesus Kristus naung dipangulu sian akan amate nasian pinopar ni si Daud hobar tunahu baritahoni alani ido au manaon na porsuk pola terate songon siula hajahaton alai dang terate anggohatani debata dibaheni benget dorohaku manaon saluhut nai alania kana terpilit asadohot nasida taruli dihaluaon na dibagasan Kristus Yesus dohot dihasangapon saleleng-leleng na haposan doha taon anggo donganna dohita tuha matean donganna manang tuha nguluan anggo bengit hita manaon rap mangarajai mahita sugut molo maswadahon hita dohot maibana maswadahon hita sohaposan pehita tong dohaposan anggo ibana aidang tarsohadahossa dirina ido sahat ni turpukta. Topik ni mingguta di bagasan sadarion manaon na porsuk songon si ihuton Kristus ikut menderita sebagai prajurit Kristus. Hurian itu hata na marpungu di bagasan tikion takasdo taboto amanginang dangadong jolma nalias sian sitaonon sian haporsuhon sian penderitaan di bagasan ngolu siganupari sudi do adong sitaonota sudi do adong parukilota sudi do adong hapor suhota asing majolo songodia rumangna manangna songodia borat ni sitaonon na taadopi jala jodoh hita amang dohot inang dang tahalomohoni sitaonon haporsuhon parukiloni di bagasan ngoluta alai nang pedang tahalomohoni saikon taonot tado saleleng di portibion ay jabar tadoy
Jabbar ni ngulu ni colma di portibi. Jadi molodido Jabbar berarti itu adalah bagian kita. Idoka nama nginang molodido Jabbar bagiat tadoi yang harus kita jalani. Tak adopi di bagasan ngulutta siganupari. Jalala mengadopi sudi parukilonia mang dohot inang naing idaut tado ahado naboi mangalehon tuhita asabuhita mengadopi saluhut nai. Yang sesungguhnya semua pergumulan, semua penderitaan, sudah akahasusaan si taononi, sesungguhnya itu adalah membuat kita semakin bertumbuh. Lama gudang di bagasan hapor siaun. Hapi taduk naki ngamang do inang si patadang tahalomohoni. Hapi kasih tahu noni do mabaik kita magudang, mabaik kita dewasa, mabaik kita tang di bagasan hapor siaun. Sarupa do yamang do inang songon akayana kota sunari. Ay nga maul dana sunari mandiri. Alaniaha marumah tangga pe ngadong ripena, ngadong yanak ko na tong disupply natorasna. Alanya amang do inang. Ada kia dihilala. Akan maol. Akan hacit. Berbeda jauh dohot hamuna julu. Alani hapariron, alani haciton, alani sitaonon, alani hapaeton ningolu. Ido mabay tang. Ido mabay kita mergogo. Ido mabay kita mampu berdiri sampai saat ini. Asahido na taida amang dohot inang. Mangadopi sudia kasih taononi ikon do margogo hita na pinargogoan ni asini rohani debata. Ido naking didok di ayat sadai margogo maho marhite-hite asini roha ni Kristus Yesus. Margogo maho. Ido moloro akasi taonon tudongata. Kita memberikan penguatan apul-apul, togar-togar tunasida. Sian akan nama kaholongi pitor didok do. Margogo mahamulai. Margogo mahamueda. Manang na. Di pargogoi Tuhani mahamu. Asima rohani Tuhani. Say dirupi mahamu. Dapit tornin nahita do. Tuaka dongata. Asa sumatusido na jupang hita di bagasan turpukon nunga parjolo apostel Paulus mengalami sudia kaparukilon hapersuhon di ngoluna lumobi alani mabaritahon barita naulii. Polado sipata tarate ibana. Songon sahalak siula hajahaton.
pola de sipata di hurukon ibana, di penjarahon ibana. Ido di patorang ibana naking, ido di hati dakon ibana. Tuyana konna haholongan ni rohana, ima si Timotius si. Alaya hadona taida di sidi panidangon nai. Nang pesongoni dang gabe menyerah si Paulus. Alai gabe benget do ibana, manaon saluhut nai. Asa aha di dok naking, asa torop nataruli di haluaon nasian Kristus Yesus. Jala ido misi ni Apostel Paulus. Asa torop nataruli di haluaon ni Kristus Yesusi. Hurian itu hatta na marpungu di bagasan tikion. Di bahenido di bagasan turpukon, diuji Apostel Paulus do patoguhon, dohot menyemangati si Timotius, diulaon pakobasyonna, asa unang menyerah menangganggu rohana di si. Moloikon pe mengadopi manaon na porsuk. Naing ma si Timotius rade mengadopi sudenai. Bahkan di dokdonakanin marhite-hite haporsuhon si taononi digambar hondo di sisongon parangan nadenggan di Kristus. Songon parangan sebagai prajurit, parangan nadenggan, ido digambarhon akasihuton Yesus Kristus hita saluhutna. Dakola si Timotius alai hita digambarhon songon parangan ni nadenggan, parangan nadinggan di Kristus. Asalaho patorakon hadirion parangan nadinggan di Kristus dibain di son tolu tudos-tudos di lehon Apostel Paulus di bagasan turpukon. Dia madidok ima tudos-tudos sina parjolo didok songon parporang manang prajurit. Didok di bagasan turpuki amang do inang sahalak prajurit dangoloi alit tu ulaon paddaraman. Takas do tabotora paddaraman. Dangolo aliti memikirkan kebutuhan dirinya. Memikirkan untung rugi apa yang dia dapatkan dalam peperangan itu. Ido amang dohot inang, aka prajurit-prajurit Romawi najolo, mula mendarat nasida di sada pulau lamar porang, mamitor ditutung do parau nasidai. Puasa, asa boha, asa fokus nasida di bagasan parporangani, jala di bagasan parporangani, hola sada do fokus nasida, maju atau mati, tidak mendua hati. Asa gabe halomoan ni namar suru ibana, halomuan ni komandanna didok di bagasan turpuki nakanin diet opat. Dangulu alit parporang tuaka ulaon paddaraman.
asa halomoan ibana di namar suru ibana. Sadado tujuan na songona tadok naking maju atau mati. Tidak ada yang lain. Ido pola dibain gambaran na disonnakanin. Ima songon parangan ni Kristusi. Na paduahon dibain do tudusan na ima songon na marsyadu manang olahragawan. Sahalak atlet, seorang olahragawan untuk mendapat hadiah kemenangan, dia harus taat kepada aturan-aturan yang diberlakukan dalam pertandingan itu. Molodang taat ibana pasti kena diskualifikasi. Molo sahat pe ibana tu garis finish, dia tidak akan mendapat hadiah kemenangan ini. Asah ido banadidok naking di bagasan turpuki dang nang namarsiadu pe dang di partupali ia sotigor paraloan nai. Ikon tigordo paraloan. Ikon tigordo di bagasan pertandingan ini. Jalan apa tuluhon di gembar hondo songon siula hauma. Ikon ibana parjolo taruli di parbuena. Partani. Kon semangat kerja keras. Benget, dungi ditikina, gotilon nama hasil sian na niulana. Dang adok kalak manua siswanon, sonari disuan, sogot marparbue daw. Nang pegoda ngaka sonarion kan promo, menjual tanaman-tanaman, di stek ninna, manang dari cangkok pei, ale dang adongi. Tatuhor tasuan sonari marsugok marparbue daw. Digambaron songon pangula partani. Tabayak ko majo amang do inang. Hita na julu, hamu na julu. Iko pay maun na ito lubulan, eme na sinuan na manaon udan dohot las niari. Apalagi mo lolasari ate. Moho sa gijang, moho sa tormo si aiki. Marsuan, manang namarbabo pe. Gatal mo se ma ay na yate, ay ni haumay. Sa tabi hita mananami, inanami ala kotoran ni bibi. Dungi, gatal-gatalom matong mulak sian haumay. Dang dopi akka hama dia dopi. Dang dopi akka musim dia dopi. Alay kon bengit do ibana. Asa sungonima di patorang Apostol Paulus gobaran ni hadirion ni parangan nadinggan. Laho mematupasi si Timotius songon parangan nadinggan di Kristus nang tuhita di bagasan tikion. Parangan di Kristus do hitamang do inang. Kita adalah prajurit Kristus, laskar Kristus. Aleunang songonan idok ni halak Malaysia ite, laskar tak beguna ninna. Kor laskar nadinggando. Laskar Kristus nadinggan prajurit.
Marhite fokus na nakani didok harus fokus songon tentara, songon prajurit, songon parporangi, dan harus taat songon sahalak petanding nakanin. Fokus ibana. Ahado sebenarnya tujuan ni ngoluna. Ahado nanaeng. Sihirimon na di bagasan ngolunaon. Ay molo dido apostel Paulus di sada Korin 15. Ay molo holan di tanoon do hita makirim. Jolma na dumangol do hita di saluhut. Kita adalah orang yang paling malang. Ragam akan namanait rohata, pikirata amang dohot inang asa unang fokus hita ti perdalanan tu sabulo nito ditai. Jelaragam cara ni sibulis mangelailah hita. Asa unang taat, asa unang setia hita. Tutuhata marhite hatana. Ragam cara ni sibulis manait roha dohot hapor syauta. Asa unang benget sabar. Apalagi di zaman sonaryo nati amang do inang. Zaman yang serba instan. Ngamol jolma sonari idora manusia sekarang sudah cepat-cepat ya emosional. Ngamaul be bersabar menunggu hasil. Nek katop songo mangaton nakasi panganoni. Sudah siap saji. Tung rope todong tarupani. Holani telepon sonari boy ta sadiahon. Tergantung hepeng ta adong manang nadong dang adong. Praktis. Manusia diajar untuk tidak lagi bengep. Untuk tidak lagi sabar. Babayako manajulo amang inang. Molo mangalop pahita najulo hamu mararisa nate. Nang adong blender kan. Digilik kamu doi dohot tangan cabai kan. Sogo arisan. Hari Minggu arisan mulai hari Sabtu ngay digilingi cabai na bumbuna. Sonari dang mulai gereja pendong ngaboy. I-blender hon. Beli bumbu jadi, dimasak. Di dia tumabu amang do inang. Tumabu na digilingkan. Sangat jauh berbeda. Dang tumabu na praktisi. Apalagi akka makanan-makanan siap saji. Ido mabay marsahi jolma. Akan na jalan praktisi ido mabayin godang torop jolma. Marsahit. Dadaholan di pardagingon na alay nang songoni partodion na. Ya sudahlah, kita sudah berdoa sama Tuhan tidak ada jawabannya. Tindakan? Alanido amang dohot inang di bagasan tudosan na nibani apostel Paulusi dihilala ibana do dang ulaw na muray. Jala dipahingot tuhita dang ulaw namuray alanido dipangido do tuhita marhite turpo jamita di bagasan sadaryon naparjolo margogo makaposi Tuhani. Jamitaon manungguli hita asa marsihohot. Makaposi Kristus di tonga-tonga ni si taunon. Taingot mamang do inang. Lam gudang akka parukilon na mga bati pardalanata songon si huton Kristus. Songon niya dopan ni Apostel Paulus doho si Timotius na sumadjakon barita na uli na menulak barita na uli yang tidak menerima Kristus. Allah memang halak na adong di Efesus adalah orang-orang yang menyembah berhala pada waktu itu.
Taidama amang dohot inang di partikian sonarion marhehean do pangisahi. Mangisahi hita madok kita kafir. Buhado hita amang do inang moloridok kita kafir. Gabi marsual do hita alani i. Gabi marporang do hita alani i. Jalataida ma di bagasan partikianon, dia luhon akan mamaritahon barita nauli. Dia luhon, dipenjarakan. Jala marhehean kelompok nama ngurai jongjong gereja. Songona baru-baruan kan di Cilegon, Banten. Alay dang gabi mate. Dang gabi sudah akan naporsiai. Sarupa songon keran ni aek do yamang do inang. Molo tapadalan keran ni aeki tasopol. Buado tahe. Pecah sendiri kan. Molo tabuka keran natapadalan ni natasopol naking. Justru airnya semakin meledak. Sunguni maha Kristenoni. Bahkan dibain ima bapak-bapak gereja do istilah semakin dibabat semakin merambat. Ahado tahe gadong icir. Tatad dadope gadong icir. Ahado tahe dison. Ubi jalar. Ya, molo dibabat. Semakin subur dia. Semakin bagus. Songonima. Imanaking. Pardalanan ni akan aporsiay. Alanido amang dohot inang. Dipangido do tuhita di bagasan tikion buhado hita mangadopi tarlumobi di partikian senari mololah hita tubo napasogit marhehean do nuaing hasi pelebeguon ala program pelestarian budaya Batak. Destinasi pariwisata Danau Toba nindakan dohot budaya na dilestarihon gabe balartabba ma torop ni parugamo parmalim di Tanah Batak. Torop senarya ka permali mamang do inang. Molo taida di YouTube senari. Dengan alasan membudayakan, memelihara budaya Batak. Asa ido na masa nang ditonga-tonga ni Huria Epesus di hati-hai. Ternyata dakolan luar, sian luar akatan tangani, nang sian bagasan pe, sian dirita, sian bangsot tasadiri pe. Rodo akka hamauloni si taononi. Ati buha hita amang do inang. Lau hita mulak tubo napasogit. Sotung tartai rohatta. Dia ka ulaon hasi pedebeguon dohot parmalim nakanin. Alanido mangadopi dipaingot do naking marsihohot hita makaposi Tuhani. Jala dipaingot marhite ayat 7 nakanin. Paingot-ingot ma Jesus Kristus nang dipangulus yan akka namate. Lapatan na amang do inang molo peta adopi hapor suhon. Alay marhite na marningot hamonangan ni Kristusi. Gabi gogo do idihita mga adopi hapor suhoni. Ido dihanguluhon.
Jala dibaritahon Apostel Paulus umban na margugo ibana atikpe mangadupi haporsuhon. Ingot ma. Nga parjulo Jesus manaoni. Ingot manung nga dihamonakon Jesus. Karena penderitaan yang paling besar, musuh yang paling besar bagi manusia adalah kematian. Sadia may hapersuhom munay ni nakingkan di agid datay di fotum tay martibakon hasangapon sugut ninna. Dang sadia si taonot tay, dang sadia hapersuhot tay martibakon hasangapon nanang si papataron ni debata tuhita sugut. Jalanunga dihamonakon Jesus si haporsuhon marhite hamateane. Tusido hita ditugihon namang dohot inang. Manatap tu hamonangan ni Jesus. Asa unang ngolo ni jolmay lalap di bagasan si taononi. Apalagi marbarita akaina ay sahira si taonot taduno dumukdo kate siyan si taononi halak. Naso diboto hodo na dibaga sa rohakon nina. Naso diboto hodo na dibaga sa pikirakon. Hape yang lebih parah dari situ pun adong do. Dakita do pinoporsuk amang do inang. Jalan apa duahon marhite-hite turpukon di do nakanin benget mangadopi parukilon. Sangona tado naking saliling di Portibio kita marukil dohita lahu makanguluhon hatani debata. Aladang lumoro hadis si bolisi mangula hatani debata di tonga-tonga ni ngulutta. Sangona tado naking ragam cara ni si bolis. Mangela-ela haporsyota, mangela-ela hita siyan debata. Gudang na mabahik kita boy gali, boy patah semangat. Alani parukilon manang haporsuon ni ngolu. Boy doy alani hapogoson ni arta. Boy doy alani parsahiton na soramalum. So ngona tadok naking ati amang do inang. Ay dang malum, ngamar tangiyang, ngamar dokter. Dang malum. Dungi mardatu mah. Hapelam di pas sudah datui makan. Manang na boy do amang do inang sada keluarga. Dakaru di lehon debatado pehagabeon. Ngamarubati martangiyang. Berarti nasorokat dohita ninna. Dunia hama didok. Setabi hita manami na nami. Sirang mahita ninna. Didok musedo, ini mungkin sudah kehendak Tuhan na muse. Buah musedo kehendak Tuhan na pinadomi di bata. Dan jadi sirangon ni jolma. Boy do mungkin amang dohot inang gabe galehi tapanta semangat. Dang marnaro rokap niyak kaya nakotay. Sotong lilu hita. Nadong dohangalan nyon ninna. Paingo-ingo majo hangalan na. Ano teh bahasa Indonesia ni hangalan? Kendala. Iban na sumar na mulyon, iban na sumar na manguli. Paingo-ingo majo ninna. Balu ja may iban natong marpukiri. O 45 tahun na salpu. Gabi marsahi may iba na paingo-ingoti. Dohot ragam amang dohot inang. Jala mungkin boy do galehita alani sita-sita na so tercapai dope. Sadok maragam akaparukilon haporsuhon na boy mabahen gale
pakilalaan lumobi laho patuluson lomoni rohani Tuhani. Alani i manang dia pe parukilon hapor suhon naiko nadupata nuaing dipakulingi hatani dibatado hita. Asa bengit mahita mangadopi songon parangan nadinggan di Kristus. Satia mahita totong mangihuton mangulahon parsuruon ni Tuhani. Ay dada ngolu parsotok kinanon nagabe tujuan ni ngoluta. Alay konsahat do hita muse Tuhan ngoluan saleleng nileleng nai. Alani taingot mamang do inang hapusan do hataon di do naking anggo dongan na do hita Tuhan matean dongan na manang Tuhan ngoluan. So hapusan pehita tong do hapusan anggo ibana. Walaupun kita tidak setia, tapi dia tetap setia dengan perjanjian dan firman-Nya. Amin martang yang mahita. Mau liate di pasahat rohanami tuadupanmu ale Tuhan Jehovah debata amanami. Dipakulingi hohami diragam ni sitaonon parukilon hapor suhon na huadupi hami. Asabuhi hami margugu mangadupi saluhut nai marhite asini roham. Songonani gambarhon di bagasan turpukon. Songon parangan na dinggan di Kristus mahami. Na fokus na setia. Jala na bengit hami disude akka sitaononi. Asa boy hami makamonakon. Saluhut paraloani. Jala dapot hami ma ima tupal hanguluan na pinaradem diaka namonang di paraloani marhite-hite Yesus Kristusi. Tuhan debata amanami las di bagasan tikyon las rohanami muluboy taripar hatam di tonga-tonga nami di bagasan tikyon. Asa marhite-hite parsoran nami diaka dongan nami naso taruli di bagasan hatam. Totong Tuhan, pasu-pasu parguguy ramoti nasida. Tarlumobi na di bagasan akka parukilon. Urupi nasida makamonakon parukilon na parolawan nai. Songoninang akka dongan nami na di bagasan parsahiton. Situa Dr. Andus John Walta Sitindaon. Dr. Andus Iwan BM Tampubolon. Situa Joseph Tampubolon. Binsar Napitupulu, Mulu Ferdinand Sirait, Pendeta DP Pancaitan, Situa Dr. Andus GP Manihuruk, Togap Hutapea, Nyonya Dr. Andus M. Pardede Kartini Borunai Borhu, Sahat Napitupulu, Situa Insinyur M. Hasiombing, Tony Nahal Hutapea, Ridwan Irianto Situmorang, Sahat Maruli Hutahayan, Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina Boru Sirait, Doho Sudea Karuasmu, Nasuboy huguari hami sada-sada, manang di dia penasida dirawat, dibagas manang di rumah sakit. Totong Tuhan, pargogoy urupi nasida, papos rohanasida, di bagasan proses akka pengobatan. Asa boy nasida Tuhan margogo, makamonakon parsahiton nai, nang pegale pamatang na, alay pamonang todina, mangalo sahit ni pamatang nai. Moliate madiho Tuhan, Tuho mahupasat hami suduyak karuas ni huriam. Sianak kanamit-mit na magodang na matua. Di bagasan sudi pardalanan ni ngulu nami. Di bagasan Kristus Jesus. Jalo matangiyang namion. Amin. Tapuji Tuhata marhite na maredes yan bukwede. 140 sia ayat sada dohot ayat na mangihut. Laus tapasahat ma pilihan sada A, sada B, dohot pilihan 2, bahen tu pakta tu badan penyelenggara pendidikan manang BPP HKBP. Thank you.
tatangyakon mapeleata. Ale debata amanami na di Banuagijang. Hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan. Dohot na saulibasa na moliutus. Hupasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo megabe uap na husus di julum. Pasu-pasu mejala ramoti. Asa huparhasea kami pilihanon. Pati bulhon harajan mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banuagijang, say penerbadia magwarmu, say romaharajaonmu, sesaut malomoni roham di Banuatongaon songon na di Banuagijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaurhon ma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu marihita saluhutna.